Það er Tattoo Festival helgina og stelpur má ekki segja að þið séu vel blekaðar. Þetta er sérstök heimalögu grillsósa sem ég gerir alveg frá grunni. Þetta er sko alveg ekta gott. Já, nú styttist ég að ég klára minn tíma með nóa snappið, en mér langar til að kynna ykkur fyrir frábæri lausn áðurinn í hætti. Þetta er það sem að margir kalla tengdamömmubox, en ég kalla þetta barnabox. Jæja, þetta er hérna. Jæja, svo bara læsa. Tilbúin í ferðalagið. Hæ, þetta er Palli og ég er flottastur hvort sem ég er svona eða svona. Sjáumst. Var þetta grafalegt máli að fólk til þess að geta kúað fjöldur mér hins vegar hefði mun mér áhyggjur af því að 9 af hverjum 10 myndum sem eru teknar að mér eru hræðilegar.